بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الوزن والميزان. ТӀаккха вай Ӏамал озар, и озуш хила долуш долу терза а дуьйцу хӀокхо. قال الناظم رحمه الله: ومثل هذا. Вай кхул хьалха дийцинарг хӀун дара? Тептарш, صحائف الأعمال дарий? И санна, الوزن والميزان. ТӀаккха Ӏамалш озар, и Ӏамалш озуш хила йолуш йолу терза а ду хьуна. فتوزن الكتب أو الأعيان. И жайнаш, Ӏамалийн тептар тӀе а иллина, уьш озур ду хьуна, я Ӏамалш, аӀянаш олу царах. Именно къаьсттина уьш озур ю хьуна боху. يكون الوزن, Ӏамал озар хир ду, لمن يعطى الكتاب, Ӏамал тептар шега хьалуш волчунна, استعدادا للحساب, барт-хаттам, кечам бар дуьхьа. وأما من أعفوا من الحساب, барт-хаттарх хьалхабитинарш, فلا يعطون صحفهم, шайн Ӏамалийн тептарш цаьрга хьалур дац. اللهم اجعلنا منهم. ولا توزن لهم أعمال, церан Ӏамалш озур яц тӀаккха. Дала царах дойла вай. وعملية الوزن والتقدير, тӀаккха и озар некъ буй, барам церан хӀоттор, хӀоккхул Ӏамал ю аьлла такъдир. تحتاج إلى آلة, цхьана коьчалле хьашт ю, يكون بها الوزن, шеца озар хир долуш. وهي الميزان, иза терза ду иза боху, мизан. صفة الميزان, цуьнан куц хӀун ду техьа оцу мизан терзан? وقيل, аьлла, في وصف الميزان, мизан куц хӀотторехь, أن له قصبة وكفتين ولسان. Вай цхьа хьалха базаршкахь вуьшта цхьа лелош долу терза дац? Дехьа-сехьа шиъ негӀар долуш, юккъехь хьалайоьдуш ерг, иза къасбат ю, дехьара-сехьара тӀедуьллуш хила долуш долу ши негӀар, тӀаккха и шиъ, كفتين ولسان. Цуьнан тӀаккха шен мотт а болуш. كهيئة موازين الدنيا. Дуьнен чохь долуш долу терзанаш дац, цуьнах тера ду аьлла а деана боху. ويكون ثقل الميزان وخفته على هيئته في الدنيا. Оцу мизан терзан дазалла, цу тӀе юьллуш йолу хӀума еза хилар а, яй хилар а, дуьнен чохь долуш долчу терзан кепехь хир ду боху. وقيل, аьлла, عكس ذلك, цунна дуьхьал дерг нийса. И бохург ду, тӀаккха, فيصعد الثقيل إلى أعلى. Езниг лакха йолуш, дуьнен чохь хӀун хуьлу, езниг охьа ца йоьду? Яйниг хьалайоьдуш. ТӀаккха шолгӀа мнени хӀун ю, езниг хьалагӀур ю аьлла. Иштта мнени ю Ӏеламнехан. Езниг хьалагӀур ю Ӏамал. ТӀаккха къинош важа лахахь дуьсур ду боху. ويهبط الخفيف إلى أسفل. Яйниг лахагӀур ю боху. Ара أخذا من قوله سبحانه, Делан дашера хьаэцна ду ара, والعمل الصالح يرفعه. И терза хьалаойур ду боху дикачу Ӏамало. Хьалаойур ду боху маьӀнигахь. والأولى, гӀоле дерг, тоьлуш дерг, التفويض في هذه التفاصيل. ХӀокху тафасилашкахь болх Деле биллар, цуьнан Ӏилма Далла дика хаьа аьлла. وهل هو ميزان واحد, цхьа мизан дуй, цхьа терза дуй, أو موازين متعددة لكل شخص. Мизан я масийтта тайпа дукха хӀора шен-шен стагана цхьацца мизан долуш дуккха терзанаш ду уьш. أو لكل عمل ميزان, я хӀора Ӏамална я цхьа мизан хир ду. أقوال مختلفة, Ӏеламнехан башха-башха дешнаш ду уьш. ТӀаккха вайн коьртаниг хӀун ду, и мизан хир дуй хаьа вайна, цу тӀехь Ӏамал озур юй хаьа вайна. Цунах тешар и коьртаниг ду вайн. وهل توزن أعمال الكفار, керстанийн Ӏамалш озур юй? أم يكفي الكفر ليدخلهم النار؟ Ӏамал оза а ца озуш, цаьргахь долуш долу керстал кхачаме ду уьш жоьжахати чу бахийта. وقد تكون للكافر حسنات وسيئات غير الكفر. Керстал доцург дика Ӏамал, вон Ӏамал хир ма ю, хир ма тарлой боху керстаг. وما ربك بظلام للعبيد. АллахӀ Дела цхьанне ден зулам деш ма вац шен лаьшна. Ӏабид аьлча цу юкъа бусалба воцург ма воьду. فلا بد من وزن حسناتهم وسيئاتهم. ТӀаккха فيرجح الكفر ويلقى في النار. Хьасанаташ, саййиаташ оза а оьзна, куфралла тола а тоьлла, тӀаккха жоьжахати чу кхуссур бу боху. أما قوله سبحانه: فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Къематдийнахь царна терза хӀоттор дац бохуш дерг. أي نافعا يعود عليهم بنعيم. أو تخفيف العذاب, я царна ниӀмат хир долуш, я Ӏазап дадийр долуш, вохур бац боху маьӀнангахь ду иза боху. آراء العلماء في الميزان. Мизан хьокъехь Ӏеламнехан ойланаш хӀун ю боху, церан кхетамаш муха бу. أما المعتزلة فقد فسروا. МуӀтазилаш тафсир дина الميزان бохучун بالعدالة المطلقة. Яъни хӀокхара мажази маьӀна хьалаьцна, хьакъикъи маьӀна ца лардина цара. العدالة المطلقة бохург ду, совершенная справедливость бохург ду, кхоччуш нийсо ю еш йолу. Дала нийсо йийр ю боху маьӀнангахь дитина цара. وجعلوا الميزان رمزا لها. ТӀаккха нийсонна билгало йина цара. Мизан бохуш дерг дуй, нийсонна билгало ю иза аьлла. وليس هناك في رأيهم, церан мненехь, церан ойлангахь, ميزان حقيقي, баккъал терза хир дац боху. وشبهتهم, церан шеко хӀун ю, في ذلك, оцу балхахь, أن الأعمال مما ليس له ثقل حتى توزن. Ӏамалш юй, уьш маӀанаш ду боху, маӀана хьалаца йиш йолуш хӀума дац. Масала, хӀинца шелвалар, мацвалар, хьагвалар маӀан ду-кх иза. Цхьа хьалаьцна хӀара жайна шай цхьа хӀума ю-кх хӀара предмет, жамад, тӀаккха хӀара гӀант, очкеш, валидан тӀехь долу. Масала, уьш хьалаца йиш йолуш хӀумаш ю уьш, шайца ишар дан йиш йолуш. Амма Ӏамал, вай еш йолу Ӏамал, тӀаккха ламаз аьлча хьалаца хӀума дац и вай цигахь? Дац и? Иза ду-кх иза. أما أهل السنة, суннат охьална хӀун боху? فيرون أن حمل هذه النصوص على ظاهرها وحقيقتها أولى من تأويلها وصرفها. ТӀаккха хӀара нусуш, вай Ӏамал мизан терзан тӀехь узур ю аьлла, и мизан терза дуьйцуш даьхкина хир долуш долу аяташ, захир, хьакъикъи долуш долчу маьӀнангахь леладар и го царна боху. ГӀоле а долуш, таъвил дечул а, захир долчу маьӀнера дӀахьовзочул а. فالحقيقة ممكنة, хилтал долуш ма ду боху хьакъикъи маьӀна, дуьнен чохь долу вай йохкар-эцарехь лелош долу терза санна, Далла луучу барамехь, Далла хуучу барамехь, Дала шайн ницкъаца кхоьллина долуш и мизан терза хилтал долуш ду иза боху. بأن تصور المعاني صورا حسية لها وزن، بأن تصور المعاني, хӀара ду, и маьӀнаш дуй, вай йича хилла йолу Ӏамал шари, церан сурт хӀоттийна, صورا حسية, хаалуш долуш долу, хьалаьцча хӀара вай жайна хьалаца йиш йолуш хаалуш хӀума ду, тӀаккха ламаз шен кепара дегӀ хир ду, мархи шен дегӀ хир ду, масала, гӀийбатан шен кепара дегӀ хир ду, дика Ӏамал, вон Ӏамал, Дала цхьа догӀмаш дина царех. لها وزن, шайн вазн, шайн вес йолуш, шайн барам болуш, ткъа шайн дозалла а долуш ду. أو أن توزن نفس الصحف, я Ӏамалш ца озахь а царех догӀмаш дина, и Ӏамал дӀаяздина долуш долу тептарш дуй, уьш узур ду хьуна боху. ويشهد لذلك حديث البطاقة, цунна тешалла деш дерг حديث البطاقة олу оцу хьадисах. Битакъа туй цхьа записка, кехат санна хӀума ду иза. Цуьнан лууш дерг. الذي رواه الترمذي, Тирмизичо далийна долуш хьадис ду, والذي ذكر فيه, иштта хьадис ду иза, шен чу хьахийна долуш, أنه يؤتى بشخص, цхьа стаг валур ву. ينشر عليه 99 سجلا, 99 тептар хьалха довлур ду цунна, даржа а дина, цуьнан Ӏамалш тӀехь йолуш. يعترف بكل ما فيها من سيئات. Оцу чохь йолуш йолу шен массо а къинош мукӀарло дийр ду цо. ثم توضع في كفة، ثم توضع في كفة حسناته بطاقة. ТӀаккха дика Ӏамал еш хир долуш долу цуьнан терза дарий, тӀе дӀахьа а даьхьна, и битакъат, и кехат вахьдуллур ду боху. Цу чохь хӀун ду? فيها, битакъат чохь, оцу кехат чохь хир ду яздина كلمة التوحيد. Дела цхьаъ вар, لا إله إلا الله хир ду. فتطيش السجلات, тӀаккха цуьнан и къинош тӀехь долуш хир долуш долу тептарш дарий, уьш дӀадевр ду хьуна боху тӀаккха. Уьш вахьа эгор ду хьуна цара боху. وهذا لمن أراد الله له الخير. ХӀара Дала дика дан лиъчунна хьакъехь ду иза. أو توزن الأشخاص أنفسهم. Я догӀмаш узур ду боху адамийн. وقد وردت آثار تشهد لكل رأي من هذه الآراء. Оцу мненешна тешалла деш, хӀора Ӏелам стаг хӀокху хьокъехь йийцина мненешна тешалла деш, тӀаккха далилаш даьхкина хьуна боху, асарш яьккхина хьуна боху, хьадис хуьлийла иза, асхьабашкара дийцина хабар хуьлийла иза. دليل الوزن والميزان. Озар, терзан далил хӀун ду боху? ورد إثبات الوزن والميزان في الكتاب والسنة. Озар а, мизан а Къуръан чохь деана цу хьокъехь, пайхамаран суннатехь деана. وأجمعت عليهما الأمة. Озар а Ӏамал, и Ӏамал шена тӀехь узуш долу терзан хьокъехь ду аьлла Ӏеламнехан ижмаӀ хилла, барт хилла. يقول سبحانه, цӀена сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «والوزن يومئذ الحق». Цу дийнахь бакъонца Ӏамалш озар ду хьуна боху. فمن ثقلت موازينه, тӀаккха, فأولئك هم المفلحون. Шен, тӀаккха, дикачу Ӏамалийн терзанаш дазделла, тоьлларг бохург ду-кх иза, декъалхиларш уьш бу хьуна. ومن خفت موازينه, шайн терзанаш, Ӏамал кӀеззиг хилла дайделларш, فأولئك الذين خسروا أنفسهم, шайн догӀмашна эшам бинарш бу-кх уьш. Декъала долуш шайн кхаччалц бу уьш. بما كانوا بآياتنا يظلمون, тхан аяташна цара зулам дарца уьш бакъ ца дар бахьана долуш. ويقول سبحانه: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. Бакъонан нийсонца и Ӏамалш узуш хила долуш долу терза охьадуьллур ду боху Дала ша къематдийнахь. فلا تظلم نفس شيئا. Цхьанне хӀуманехьара адамна зе дийр дац хьо боху. Зе дийр дац бохучу маьӀна ду, цунна ца догӀучу Ӏазапца, цо ца латийначу къинан Ӏазап цунна дийр дац боху. فأما من ثقلت موازينه, шен Ӏамалш тӀехь йолу и терза дазделларг, فهو في عيشة راضية. И реза волчу дахарехь, дикачу дахарехь хир ву хьуна иза боху. وأما من خفت موازينه, шен Ӏамалш терзан тӀехь яелларг, فأمه هاوية. Жоьжахати чу гӀур ву боху маьӀна ду-кх. Ум, жоьжахати маьӀна а дина цунна, хӀунда аьлча, لأنه يأوي إليها كما يأوي الطفل إلى أمه. Цхьаболчара умма корта буй, цуьнан маьӀненгахь а дина. Корта хьалха болуш дӀачукхуссур ву аьлла, иштта маьӀна а дина. Тафсир дина. ТӀаккха اسم من أسماء النار аьлла а дина. Ум бохуш дерг дуй иза. وما أدراك ما هيه نار, хьуна и хаийтинарг хӀун ду аьлча, и жоьжахати цӀе, чӀогӀа цӀе ю хьуна иза боху, نار حامية, йовха цӀе ю хьуна, вагош йолуш цӀе ю хьуна боху. حكم الإيمان بالوزن والميزان, шариӀатехь хьукм хӀун ду? Цуьнца ийман диллар, озар, мизан терзан важиб ду хьуна боху. Бусалба стеган декхар ду цуьнах тешар. ومنكره, цуьнан инкар деш кафир ву хьуна боху. ХӀунда? لما مر من أدلة, вай дийцина долуш долчу адиллатийн дуьхьа. والحكمة من الوزن, хӀун хьикмат ду те и Ӏамалийн терза озар? إظهار العدالة الإلهية المطلقة. Кхоччуш юьззина йолуш йолу Делан нийсо гучуяккхар ду хьуна боху. وطمأنة المؤمنين, муъмин нахана синтем бар ду хьуна боху. وإنذار المجرمين, тӀаккха зулам, къинош летош хила болуш болчу дайшна кхерам тасар ду хьуна боху. وإقامة الحجة على المخالفين, хӀан-хӀа, ас ца латийна, ас хӀумма ца динера, ас цхьа къинош ца латийнера бохучарна дуьхьал дӀагайта бух бу хьуна, далил ду хьуна иза боху. والحمد لله رب العالمين.